ninja Edi mah. Agak bapo saketek. Agak bakapak. Tu merek motor. Macam ko lah sekolah. Macam ko lah. Wah, kau. Nah, guru di luar datang. Itu kan aja. Kaduo lo, Kek. Aku duyan lah, Pia. Tu dalang bana dah. Mak, duyan mo. Ah, duyan awak tu. Mak manek ko, Pi. Oh, kau langgai. Tinggal. Tidak di pasar. Oke, Besti, hari ini kita telah tiba di Ulu Langgai, di Jembatan Siratal Mustaqim. Para petani yang mau ke ladang kebun mereka di seberang. Kita lihat seperti apa Jembatan Siratal Mustaqim ini. Insya Allah, petani yang berada di seberang ini semua akan jadi penduduk surga. Karena udah latihan dari hari ini. Latihan menempuh Jembatan Siratal Mustaqim. Nanti mau mencoba seperti apa menempuh jembatan yang seperti ini. Jembatan yang hanya ada seutas tali dan seutas gantungan. Ninja, kita dan sudah saatnya pemerintah kita, pemerintah nagari, kecamatan memikirkan bagaimana kita bisa memproseskan hasil panen. Agak bapo saketek. Agak bakapak saketek, tabang. Hati-hati, bro. Kalau acok-acok ang manempuah jambatan ko, masuak sarugo ang, man. Alah latihan dari kini mah. Manampuah Siratal Mustaqim. Tanang lah. Selain keindahan alamnya yang airnya yang deras mengalir bersih, jernih, higienis, jauh dari kontaminasi, air ini berada dari hulunya di hutan TNKS. Di sinilah para petani kita mencari hidup. Mudah-mudahan petinggi negeri ini lebih memperhatikan petani kita yang ada di sini. Apo man, Cik? Buruak menung, ah. Udut gurang garam tu, Cik. Peniang awak duit, Cik. Ya, Cik. Ndak lamak, Cik. Udut gurang garam kalau dia. Pamali ko. Lah, ado rezeki kito, Cik. Tenang, Cik. Sabar, Cik. Lah masam galak, ha. Di baa lai ko. Malapeh ado ai. Tabai batu. Apo lah kawan dah tu? Cubo kawan dah tu galak. Galak, Cik. Galak, Cik. Hah? Ha. Ketawa lah. Yalah, Mak.